nai tonai khapane tabu tai bosong ang tabu phaipa sajak purbo tokse edisi village ni bisingo khopjak ramhori para o para ni jing jalangkha omo lama ni kaisan tabu bor ni jing jalangi tongo tangi kai oro city bor kaisa khlai rimani agi oro bele bridge tongo luha ni bridge go o bele bridge ni boreo tabu paka ni luha ni koni je bos kalbar khai mani go oro city bos kalbar kaisa khai rimani belai ka hamka agi luha ni tamane kendo luha rangkai sorki o kisi go to abahai nongo ga mo ga hangkai paka ni bridge kaham ko rikha gento obose tabu phano omo pai rijagya luha theteng bapeng khai tabu toniko tai o lama kepe tabu o kamini boro rok yang thanglai sukhaina ni hingka kai bosok lama jong jalangi tong obno toino tini purbotok sai edisi village ni under ni del lukurok tai kola bagan Thaliklwng hatini lukurok joto abo miliwino porok para kaisa miliwoi tini o kola bagan Thaliklwng ni hati charmukha bupra boro lama kasoi tongo tausa joti boro ni oro kebo selection khlai phainai kirei tabsa joti boro ni o jagao kebo phainai kirikho pwt under ni ingtho bani ni blog ni through theke borok ingtho bani ni kebo neta phano khoroksa phaiyi boro no selection khairi phainai bagai kok lam thapayako borok phungnisin kasmani wati manjagai tabo kasoi tongkho ge omo simiya omono karibo te kaisa tongo yango je nailya bari sampar blogok je kaimani tulasikor adi blogok je kaimani nailya bari je dawani arabo delivery tongmani agi tabu arabo box kalbar baba city box rikha ge obono karibo te kaisa yango je tulasikor hati thangmani otola odrop oro bo haino tongo je delivery tongmani arabo o delivery chance khlaino city box kalbari mani oro haino pagani bridge go oba heke kaham bridge snam yagu phansi o process paya obono pending kari tono ungai lukoro bahake ingnaiba ge lukoro ni tabu thanglai sukhaina lama watani joraba o kepeng ni bagini thangmaya thasingna no khona ni kisa sakang chengmang plinar mane je uskoti phainai hisangni family kaisa boro oro no uskoti dewagi thangmani norok abu no khona ge oma hairo no processing je kari tono mani je samung tangya khai tongmani oborok sabo samung tangnai omo ki public samung diba omo contractor samung ba ni department ni samung onga o department ni samung no si department kari tono ongai contractor ni samung no contractor kari tono ongai sabole samung pai mani ba obo haikeno jungdalangi tong khapon daw tai bosong faide o kamini lukoro ba chingkia ko krungi naena haigade sagara de sakang nono jagao busuk din romboi mo haijung dalangi tong mo ba 6 mas dong naw la sar 6 mas mo haikemang joli mo haikemang joli dong gari kelugo gari tisabo si kamunya usangka oro si bad pintai ta kalai bai dok bajar bajamung ti aba hai obostha ngi tong obostang dong ginoro amono to yi kuno noro pwt doctor amba bongnero thangka thangka tam sabrok borok saw pai nai angkai connect daran bo call si chip khali ata tabo receive khaya na ngai mo hai pai khai tong khangai bahking nai ba pai khai to painas nang to sar mo pai khai tong ya ginoro jon sadau to lai mi ang tongo post tong tongo langma kri mane langma kri nung hor sadu delivery tongo rugi tongo nung mo lai simi ang tang khalai nei cha yang lamal nasina de pi ekdom fly mili khai ja endor ka hamya ginoro mo yang timang lasi tong na borok yang timang lasi ma dong thang phai ge tam phan ji khai je tanong mona mo khai je ko muti mangta agula gaben moni bageno tung tini ondrut ma khai uta ginoro tabuk je lama ka tomoni jode omo hairong non mane i chaga pan ri phaya ba lama ka hamke ri phaya ke noro koidin tong sa buka samani 2 din phano 3 din phano tong nai da je solution khai phaya acha nin mongkai to kon de bermo nin parangkai ramhori para acha ngai khaneman ga tahu tapone khoptei mo lamano thik khaya sak o tin ta jagani lamano thik khaya sak ba khainani hini gosiwoi khai ri phaya sak borok lama kasmani muthagya kok ginarok nungnai horabo nungnai salabo nungnai oba hikena nungnai je boroni o lama kasoi tang mangpili ini tulasikor hati ni din yang sampa ni wo hati tini hati ni din ngai tini o hati phainai rok office phainai rok kobang mono tini aba jengjalo ngi tong habong ni bo tangi ngai office thanani bo thangmaliya hati o thang hati haba angnani bo ngi maliya oba haini boroni bo jengjal ngi tong tabuk ngai boroni o jengjal kotoni bogen tini o baza thanai rok ba ni office thanai rok ba bijupura batanai thanai boni bo o jengjal no kotai tong tini ngai boroni jengjal no success khai asa boroni bo jengjal kathikala oboni bagino ani jibo koini sak baithang chini kok tibini ngai omo hai lama je hamya kothai tongmani rok no snamka snambwi pai ri khangkai janai je contractor samung khai tonai bo pai ri phinang thu eba jodi no pwt ni under mo jodi khaijagi tong hangkai obo
borok khai phainang tho abono koinai chini koktin bostoi PWT office ni adong rong no hambai Tulasikor Ridi blok ni bisingo khopjak purbo toksai adhesive village ni siming Thaliklwng hatio thanglaisu khaimani lamani bridge hamya tai yang Tulasikor hatio thanglaisu khaimani lamani bridge abobo haino hamya yang Sampahawar hatio thangmani lamani bridge abobo hamya o Kaitham bridge ni lama tabobo hamya 6-7 mas kawi tongo slamna hino slamjagya obo haikino lukorok jungjalo klalai thanglaisu khalai ma tongo o Kaitham lama tei obno tei no tini yang Tulasikor Ridi blok ni bisingo khopjak purbo toksai adhesive village ni bisingo klaijak Thaliklwng hatini charmukha lamao tini lama kasulai kha tong kosong tongnai public tiprasa lukuro tamoni bagui boro o lamano tini kasuka hinke yang purbo toksai o thanglaisu khaimani lama to kaham kino rikha pia aro agi luhani bele bridge tongmani o bele bridge to noroi pakani bridge khlaikya lukuro belake hamjakha pia o pakani bridge ja tangiri mani obo paisugui manya yang o lama kepekbo abobo kaham kai rijagya tai yang dulobari eba dulusora o je Tulasikor hatio thanglaisu khaiman lama o jagani bo agi haino bele bridge tongmani luhani bridge obo haino luhani bridge ros sajagoi pakani bridge namka orbo lukorok hakchangkha pakani bridge namburikha tabule agin sephano hamka hinai pia abobo haino samung kahamkai paiya yang o lamani ha kepek bo haino kahamkai khibujagya tai lama kahamkai snambujagya o je paka bridge ni jagao tai abno karibo yang Sampahawar hati eba yango je Tulasikor Ridi blok thanglaisu khaimani lamani nalia barini o je bridge aboba agi haino bele bridge tongmani o bele bridge no noroino arbo haino pakani bridge namborikha orbo haino lama hamya auto malkhong khunga silaisu maya orbo lukurok jungjal hia ba lukurok wansugin tongo agile bele bridge luhani bridge tongmani tabule pakani bridge sengkha tabule chini amsai rokbo tekisa kisale develop ungi tongo hinino tongthogui wansugui tonglaimani kok salai tongmani nukjak sijak lukurok hia o nukjak sijak lukurok kok saman bisingti phanose yang jenaisigi naika hangke Tulasikor Ridi blok thanglaisu khaimani lama eba o Sampahawar hatio thanglaisu khaimani o lamani o je bridge o pakani bridge pai rijagya orbo haino auto malkhung khunase laisoi manya bo yang Tulasikor Ridi blok bridge bura batanai thanga hangke tei 3-4 kilometer guro goi ma thango gaino gari bara khoros kubang najago oro no tongko songti bara sorongni jungjal o jungjal no nuguino o jungjal wansuguino tini o Kaitham lamano snamburi di hinai public ro lama kasoka Thaliklwng hatini charmukhao tongko songtongnai tipra sarok o Kaitham lamano sanai tini lama kasumano khnaui tongui malia ma phaika rukharei Tulasikor Ridi blok ni video tai phaika Tulasikor Ridi blok ni andaro PWT ni senior engineer bo phainai phaika tai opno khnaui tongui man saulia phainai phaika 10 khulai Sampahawar ni MDC Borongmunang Rajeshwar Debroma bo phainai phaika tongko songtongnai tipra sarokni jungjal ung tongmani jorao borongni Kaitham lama swnamni di hin kokti sai tongmani lama kasui tongmani o kokno khnaoino phainai phaika 10 khulai Sampahawar ni MDC Borongmunang Rajeshwar Debroma paithakgo o lamano swnamna ungmani bai lama ro sawidikha Thaliklwng hatio kasumani tini Ode beda ketar lama selam minang kan lama selam di yang ke simpesa penting lama kaibuna ca tabu namna ni gosikha gosikha tabu gosikha ego har di du sorok gosikha kata no ha hamda ka tas namna kata hamza itu lama boy ko tabu rasa ini ca papan de broma pasu dote bobo hai lukurong ni sakse nani digi thangka iko tini si junior engineer sahib ensil khai gaje bok tini je tini si pro kam jangnai or bats to khikla nai rabi so khikla nai jate borok jate thang laisi mana jathe tini bisnes namane ni borok ko raka omuki tokte ni sunna tajana yang de tekesa jaga ni bar o tinta lama jawa hai rumkan tomane o tinta jaga abu to ni sigata ke otab abor ogni to ko ta abor khai ga to o paikhe borok ta kubul rom laika tabu tinta no abu khai kajak sih और देखो पूर्व तक से या तक से बड़ा मान पूर्व तक से
kan bagi andong saja bu lama tamo tadi proses ঠিক আছে ini jauh Thaliklwng Adiblok ni andar jauh Thaliklwng hatini sar mukha lama orang andolan kaitman ba lama kasulai lalu orang ni jengdal tamu bagus na pakai bagus na pakai bagus ni jengdal sih tak memang lukuran ni jengdal lama nongka waktu pantio hinlai sunani thanglai sunani problem thangka bishes kelai purbotok se edisi blessing borok yang হাসপাতালে কিংবা অফিসিয়াল কোনো কামো স্কুলে থাকতেনি বাজার হাজার থাকতেনি ওর খুবই প্রবলেম এবং আর একটা বক্স কালবার বা মিনি ব্রিজ রক্ষায় যেখানে আরো হারক টঙ্গনি নবাক্সা হা সরি থাকা বাতিও গান বাগে যাবো হিনলাইছো নিবাগে প্রবলেম কারণ বাগে কয়েকদিন আগে বড় কানো অ্যাপ্রাইজ লেখা তিনি তো এমনি তো কাইসা চিনি মানে কলান্ট শিবির চিনি Thaliklwng Adiblok kaisa program kaisa program anu especially video sahab invitation kelai aro jala sabudi protibotong na program ni moderator hisabe ke oroni representative hisabe borok invite kelai ko program mo family ni bumaro no khana gaje oro kola bagano rastro ku khai tongga sini public ro dong thanglai su demand jeta lama haman bagino gobote bejanin bon demand no bon khorang kisamani ba andong khamen to especially প্রশাসনের অ্যাটেনশন কেনে নি আমবাগিনে বড় মার্ক লাগা কে বড় নি লামাতে করিকে আন্দোলন সারা আর জায়গানো বড় কে বড় আন্দোলন মার্ক লাগা কে তাবুক তো পিডব্লিউডি নি জুনিয়র ইঞ্জিনিয়ার সবকা তাই স্বয়ং ভিডিও সাহেব তো অলরেডি আনছে সেখান করে স্পট অফ হইছে বকা পাবলিক গ্রিভেন্সেস খান বাগিনে কে তাবুক সিং অর খাই সেটেলন কাজে ইঞ্জিনিয়ার সাহেব থাকা ভিডিও সাহেব বড় অ্যাসুর থাকা যে তিন বিসিঙ্গন অর যেটা motorable কিংবা playable kanan bagi nai samuhum khaijak nai abong bridge kahamang nai on bagi ang on behalf of local representative orang sini joto chaba khainai tini andolon khainai numan khainai baw nang request khainai jehetu office kache do onek boro boro khobai thanga sini school master khoi armo khainai block staff log tai hospital staff log botong mano omhake rasta ku khainai tini samadhani or jehetu official log khai assurance lage video jehetu on the spot tongo gang nijibo borobai kok saka ek bibai kok saka borok dabuk immediately no dabuk tini bising lama kaham khlai nai hin thana laisu kanan bagene tai onono jaga borok immediately khanai asol konga watibo kichu disturb khai tongka amdagi sing jotone kichu dear roma khane duho kosto তবে তিনি mo junggal o je isuna tu bor moment khamini obo tini no solving chenai bonbagi ang request khai borno o lama ka suman abo dabun video khainam to ambai